Jadi ini mancing hari ini dapat momen yang super langka. Asli ini bukan editan. Tapi herannya babon yang tadi itu mau makan. Pas mancing di sini nih dapat momen super langka banget tuh. Wih, ngeri banget. Aku kaget banget ini tiba-tiba muncul kepala gede banget dari bawah. Dan itu ikan jair lagi, ikan target tuh. Wih, mantap babon, ngeri. Tadinya aku mau ngambil serok tapi kejauhan soalnya bawahnya ini dalam banget, itu nggak nyampe dasar. Yang herannya itu babonnya malah makan. Nah ini lagi makan nih, ayo strike. Wih mantap tuh kan, wih mantap, ini besar nih tuh, wih ngeri, lawan terus. Sebenarnya tadi itu nggak nyadar kalau dimakan, tapi pas kelihatan, wih mantap, ngeri nih. Untung diserok dan itu newel, aduh tuh langsung copot. Untungnya copotnya itu udah diserok.